Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini saya ada di daerah Lampung Selatan, guys. Ini saya mau menuju ke sebuah tempat kebun bambu yang menurut orang sekitar itu suka ada penampakan, guys. Katanya suka ada putih-putih terbang, ada yang tertawa lah, begitu, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mau ke bawah sana, guys. Ada suara kodok tuh, guys, sana, guys. Becek, guys. Lewat mana ini? Becek, guys. Assalamualaikum. Permisi, yang ada di sini numpang lewat. Ngeri ada beling, guys. Pecahan kaca tuh. Pakai 2 senter nih, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ini namanya pohon coklat nih, guys. Rimbun banget, guys. Ada ini kan, guys. Apa ini? Nangka, guys. Nangka itu. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Ngeri ular nih, guys, kalau kayak gini, guys. Bener-bener rimbun banget ini, guys. Seperti nggak dijamah orang kayaknya ini.
Asli ngeri ularnya. Permisi. Ini guys. Oke, kita lanjut turun ke bawah ya guys ya. Hutan ini guys. Hawanya lain di sini guys. Habis hujan tapi rasanya panas ini guys. Ini saya sendiri ya guys ya. Nih, nggak ada temennya saya. Ini saya cuma takut sama ular nih guys. Gimana kalau tiba-tiba ada ular yang muncul begitu? Pohon bambunya di sana tuh guys, luas banget. Senter aja nggak nembus nih guys. Seperti ada ini guys, ada suara. Suara apa tadi ya guys ya? Apa mungkin cuma perasaan kali ya? Tuh sana pohon bambu nih guys. Tuh bambu semua, hutan bambu ini guys, rimbun. Tuh ada suara seperti ada yang nimpuk guys. Pohon ini kali buah kelapa jatuh. Sudahlah, abaikan saja. Ya, barangkali nemu burung guys. Burung tidur. Ini kayaknya burungnya banyak nih guys kalau pagi nih. Gelap banget ini guys. Senternya sampai nggak nembus. Kurang terang. Kayaknya udah dulu nih guys. Awalnya beda banget. Oke, udah dulu ya guys ya. Dilanjut lain waktu. Bambu semua ini guys, ke sana-sana. Tuh nyampe ke atas tuh. Mungkin cukup sampai di sini ya guys ya video dari saya. Mohon dimaafkan kalau ada kata-kata yang kurang berkenan di hati pemirsa semua. Terima kasih.